Umua 25 tu lah matang, Pak. Iko ado anak bujang lah 40 indak jo bini. Masuak SD anak baruak lah mati. Jadi bateh tarakhir anak bujang ko bini nan rancak umua 25. Tu lah samo jo Nabi, Pak. Iya kan? Ha. Nan namonyo rasaki tu, kalau lah bakaluarga, awak ditambah dek Allah. Kalau ambo caritoan tadi, ambo kutiko bujang tu abih se pitih untuak manonton. Lah babini, anyo pandai lo dek Allah bacaramah. Alah duo dapek sumber rasaki. Sumber rasaki bacaramah, sumber rasaki tampek karajo. Iya kan? Ah, coba Bapak ingat-ingat, kapan kita itu menjadi orang yang mampu secara manusia? Setelah kita berkeluarga. Ya kan? Awak lah bapikia panjang sudah tu. Ada anak-anak yang akan kita sekolahkan.